Ntawm no yog teb ces na, tag nrho tej zaj no, ntsuab xiab no ces yog hav ces nkaus xwb na, hav ces Phu Xam na. Tej no yog lawv lub tsev teb ces na, roob ces Phu Xam na. Kuv coj nej mus saib na. Ces hlav ces zoo li no na, tab tom pib pib hlav. Dhau plaws qhov no ib nyuag ntev zog qhov no ces lawv de na. Thaum lawv de tshiab tshiab no ces ib los yog 50 phav na. Cov no yog cov peb tuaj mus saib ces ua ke na, roob ces Phu Xam na. No yog Hmoob tej teb ces nyob rau Phu Xam na, tej no yog lawv tej nyuj nyob rau Phu Xam lawv tuaj ua teb ces lawv yug na. Kuv tsom rau peb ib tsoom saib sawv daws tau saib thiab hais tias peb Hmoob lub neej nyob rau toj siab thiab khwv npaum li cas rau li cas no na. Tej nyuj no yog nyuj nyob rau Phu Xam na, pem tej no yog lawv tej tsev nyob rau Phu Xam na, tsev teb ces na. Nej siab ntev kuv yuav coj peb mus saib lawv cov teb ces txuas ntxiv mus na.